Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хъӕлдзӕг, хӕларзӕрдӕ, йӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы ӕнувыд патриот. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Гассеты Баграт, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уымӕн нӕ бантыст а-дунейыл бирӕ рацӕрын, хъӕбатырӕй фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийӕ, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд. Абон Багратӕн Иры дзыллӕ загъта фӕстаг хӕрзбон ӕмӕ йӕ афӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Гасситы Баграт хъӕбатырӕй фӕмард Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы дыууын фыццӕгӕм ноябры Авдеевкӕйы районы. Абон уӕ ирон дзыллӕ фӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Фыдохы митингмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, йӕ хӕлӕрттӕ, ӕмкъласонтӕ, сыхбӕстӕ ӕмӕ Гасситы бинонты зианыл чи фӕрыст, ӕппӕт уыдон. Хъынцъымгӕнджыты хсӕн уыдысты хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Гасситы Баграт райгуырд Дзауы районы Барсы хъӕуы 1987 азы 16 сентябры. Ахуыр кодта горӕт Цхинвалы фӕндзӕм ӕмӕ Дзауы поселочы астӕуккаг скъолаты. Уыд хъӕлдзӕг, уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йын тох кодта йӕ сӕрибардзинадыл, кӕд хӕрзӕвзонг уыд, уӕддӕр. Ирыстоныл уӕззау бонтӕ куы скодта, уӕд ын ӕз дӕр нӕ фӕкодта зоопалченӕй куыста. Мӕнӕ хӕсты-иу тынгдӕр ӕвзӕрдӕр кӕм уыди, уырдӕм йӕхи ппӕрста. Уӕдӕ Тлиахъонӕй мӕ иннӕ рӕтты ондисмӕ, алы ронмӕ дӕр. Возгӕ дӕр-иу ӕй нӕ кодтой, нырма йӕхуыдтӕг сывӕллон уыди. Фӕлӕ йӕхи ппӕрста хофтӕ. Цы зӕгъын мӕ фӕнды? Богрот уыдис хъаруджын, тӕсчъы уыди, уый нӕ зыдта. Баграт уыд хъӕбатыр хӕстон, хорз ӕмбал, фыд ӕмӕ бинонтӕ дарӕг, дзырдтой фыдохы митинджы. Йӕ цард рауӕлдай кодта абоны ӕмӕ сомбоны фӕлтӕрты сӕрибар царды тыххӕй, арӕхстджынӕй йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ. Великий лӕг уыди. Ӕмӕ абон мӕнау ӕрӕмбырд стӕм йӕ фӕстаг боныл. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕг суат, Баграт афӕндараст кодтам. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дуг рӕстӕг ӕрсабыр и. Дӕ дзӕбӕх хъӕлдзӕгдзинад, хорздзинад мӕнӕ дӕ хъӕбултӕн ныууас. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ хъӕбатыр хӕстон йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Гасситы Багратыл цыд 37 азы, йӕ фӕстӕ ныууагъта цыппар хъӕбулы. Ӕвзонг цардмондаг лӕппуйӕн йӕ хъысмӕт хъыгагӕн уыд мӕнгард. Йӕ ном цӕргӕ баззайдзӕн йӕ хиуӕттӕ, йӕ раттӕг Ирыстон ӕмӕ йӕ чи зыдта, ӕппӕт уыдон зӕрдӕты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, сабырад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы Уӕрӕсейы фидауынгӕнӕг тыхты нысаниуӕг у егъау. Уыдон сӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы бирӕ мисситы, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны дӕр. Гуырдзиаг-ирон конфликты бынатмӕ та фидыдад хъахъхъӕнджытӕ ӕрцыдысты 1992 азы 14 июлы. Ацы бонты Сомихстоны президент Николь Пашинян интернеты хызӕджы фехъусын кодта, Сомихстон Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны кӕй нымайы Гуырдзыстоны хӕйттыл. Ацы хъусынгӕнинаджы фӕдыл президент Гаглойты Алан цӕхгӕр банысан кодта, мах армайнаг адӕмӕй адӕмӕн кӕй аргъ кӕнӕм, семӕ нӕ бирӕ ӕнусон хӕларадон ахастытӕ кӕй иу кӕнынц, фӕлӕ махӕн цымыдисон нӕу Пашиняны хъуыды. Уый мӕнгардӕй рацыд йӕ адӕмыл ӕмӕ Хӕххон Къарабахы ныууагъта уӕззау уавӕры. Пашинян йӕхимӕ уыйбӕрц лӕгдзинад не ссардта, цӕмӕй Арцахы хӕдбардзинад банымайа. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, махӕн нӕ хӕдбардзинад Стыр Уӕрӕсе ӕмӕ ноджы къорд бӕстӕтӕ кӕй банымадтой, ӕмӕ уыцы хъуыддагыл алчидӕр хъуамӕ разы уа. Абон 102 азы сыхы Советон Цӕдисы хъайтар Плиты Иссӕ райгуырдыл. Зындгонд советон ӕфсӕддон къухдариуӕггӕнӕг инӕлар Плиты Иссӕйы кадджын ном абон дӕр цӕры йӕ фӕдонты ӕмӕ ӕмзӕххонты зӕрдӕты. Ӕрвылаз дӕр ацы бон Ирыстоны адӕм рымысынц сӕ хъайтары. Абон дӕр та Цхинвалы Плиты Иссӕйы цырты размӕ ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Мадзалы хайад райстой президенты администрацийы хицауад ӕмӕ ӕхсӕнады ӕмӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ бӕстӕйы историон цауты хронологи. Ацы бонты нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы ӕрымысыдысты Гуырдзыстоны адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, уыдон. Банысан ӕрцыд нӕ адӕмы фидар удыхъӕд ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Фӕлтӕртӕ хъуамӕ ма рох кӕной сӕ бӕстӕйы историимӕ Ирыстоны хъайтарты нӕмттӕ. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн мысӕн изӕры уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцыд хъайтарты рухс нӕмтты охыл мысӕн изӕр, кӕцытӕ сӕ цард ысуӕлдай кодтой Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Дыууӕ ӕртыккӕгӕм ноябры хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны республикӕйы адӕм ӕрымысынц, йӕ удыл хъуыды дӕр нӕ кӕнгӕйӕ йӕ фыдӕлты зӕхх чи бахъахъхъӕдта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Мах кад кӕнӕм агрессоры ныхмӕ ӕнӕмсӕр тохы фидар удыгъӕд ӕмӕ стыр хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн. Мах бузныг стӕм уыцы уӕззау азты нӕ фарсмӕ чи балӕууыд ӕмӕ нӕм ӕххуысы къух чи фӕдаргъ кодта, уыдонӕй. Нӕ адӕмӕй рох не сты уӕды азты цаутӕ, банысан кодта йӕ раныхасы ахуырадон уагдоны ахуыры хайады сӕргълӕууӕг. Национ хъуыдытыл ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл тох фыццаг бонты дӕр рабӕрӕг кодта лидерты, кӕцыты хъуыды уыд Хуссар Ирыстоны хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг ӕмӕ йыл дызӕрдыг дӕр ничи кодта. Уыдонӕй сӕ иу уыд Хъуылымбегты Торез Георгийы фырт. Уый афтӕ зынгзӕрдӕ патриот уыд ӕмӕ дзы знӕгтӕ уыйбӕрц тарстысты ӕмӕ йӕ аскъӕфтой радон фембӕлды фӕстӕ. Цалдӕр мӕйы фӕцис Гуырдзыстоны ахӕстӕтты. Уым йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ йӕ куы ссӕрибар кодтой, уӕддӕр бирӕ нал ацард. Этот день тогда, в 1989 году, совпал с празднованием тоже Джуаргоба. Это один из почитаемых праздников для осетин. 34 года тому назад под прикрытием мирных лозунгов многотысячная орда, по разным подсчетам это было от 10 до 40 тысяч, грузинских неформалов, агрессивно настроенных людей пытались проникнуть в наш город под видом мирного митинга, который они хотели провести в центре нашего города. На защиту своего народа и своей родины встали ребята, наши осетинские парни. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд Торезы хо Хъуылымбегты Эмилия. Уый радзырдта йе фсымӕр райгуырӕн бӕстӕйы патриоты фӕндаг, куыд даргъ ӕмӕ уӕззау уыд, уый фӕдыл. Йӕ бинонтӕ ӕмӕ йӕ йе ввахс адӕм цахӕмӕй бахъуыды кодтой, уыдӕтты фӕдыл. Это был очень любящий брат, очень веселый человек, очень общительный. С ним всегда было весело. И там, где раздавался смех, всегда присутствовал Торез Кулумбеков. Он получил хорошее образование, стал профессиональным политиком. В Москве учился, закончил на отлично свою учебу. И фактически он является отцом-основателем нашего государства. Провозгласил республику, это была идея, его поддержали. Мысӕн изӕр фӕцис Хъуылымбегты Торезы фӕдыл документалон фильм равдисынӕй. Уым ӕвдыст цӕуы историон цауты хронологи, кӕцытӕ систы Хуссар Ирыстоны адӕмы хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг. Гобозтагондӕ Плиты Яна, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон банысан кодтой Ленингоры районы дӕр. Ам турниры теннисӕй ӕвзонг спортсментӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ спортуарзджыты ӕрдӕгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй районы спорты ацы хуыз ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Турниры фӕстиуджытимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕ Ленингоры поселочы стъолы теннисӕй уагъд ӕрцыд турнир. Ерысты хайад райстой Ленингоры поселочы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъола Орчъосан ӕмӕ Динагары хъӕуты стъолы теннисы секцимӕ чи цӕуы, уыцы фӕсивӕд. Ерыстӕ ахастой дыууӕ сахаты бӕрц ӕмӕ ӕвзонг спортсментӕ уӕлахизмӕ тырнгӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Теннисы стъолы алыварс фембӕлдтытӕ уыдысты цымыдисон ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕджы ӕндӕгъд куыд чызджытӕн, афтӕ лӕппутӕн дӕр. Фӕлӕ та радон хатт турниры хайадисджытӕн бантыст хорз цӕттӕдзинад равдисын. Уый та дзурӕг ууыл, ӕмӕ районы стъолы теннисӕй спорт кӕй ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзӕуттӕ дӕр чызджыты хсӕн тыхджындӕр разынд Мариам Двалишвили. Уый финалы рамбылдта йӕ ныхмӕлӕууӕг Анна Никитинайы. Афтӕмӕй Никитина ацыд дыккаг бынатыл. Бронзӕ та райста Бӕззаты Аннӕ. Се ртӕ дӕр сты Ленингоры поселочы сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕгты спортивон скъолайы теннисы секцийы минӕвӕрттӕ. Лӕппуты хсӕн иттӕг хорз ахъазыд Цъинагары хъӕуы минӕвар Куыдзеты Артур. Дыккаг бынатыл ацыд Ника Симонишвили Ленингоры поселокӕй. Ӕмӕ ӕртыккаг Ӕртыккаг къӕпхӕны майдантӕ лӕвӕрд ӕрцыд Быценты Славикӕн, уый дӕр турнирмӕ ӕрцыд Цъинагары хъӕуӕй. Ленингоры поселочы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕгты спортивон скъолайы директор Бестауты Казимир куыд бафиппайдта, уымӕ гӕсгӕ чызджыты хсӕн хорз цӕттӕдзинад равдыстой поселочы минӕвӕрттӕ. Лӕппуты хсӕн та ӕмбал нӕ уыд Цъинагары теннисисттӕ. Спортивон мадзалы фӕлгӕтты Бестауты Казимир арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Хочу поздравить всю нашу республику с этим праздником. В истории Южной Осетии это одна из знаменательных дат, 23 ноября, День мужества и народного единства. Мужество у нашего народа было всегда и остается по сей день. Но хочу всем нам пожелать народного единства, которое необходимо нам не только когда случается беда, но и в мирное время. К этой дате мы подготовили соревнования по настольному теннису среди воспитанников ДЮСШ Ленингорского района. У нас функционирует 3 секции настольного тенниса. Это в селе Цинагар, в селе Урчусан и в поселке Ленингор. Так как год подходит к концу, мы решили подвести итоги, посмотреть на работу тренеров и на готовность их воспитанников. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмиудзинады бонмӕ ахӕм турниртӕ уадзын хорз ӕгъдау кӕй ссис, уый та у цӕвиттойнаг хъуыддаг, банысан кодтой ерысты хайадисджытӕ. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. 230 богалӕй фылдӕр хайад исынц Къудухты Бесикы номарӕн турниры уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты 2 боны дӕргъы. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд бирӕ номдзыд спортсментӕ, уыдон дӕр аргъгӕнӕг уыдысты ӕвзонг богалты арӕхстдзинадӕн. Спортивон галуан Олимпы райдыдта дыууӕ хатты олимпион призер Къудухты Бесига дунеон номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хайад сӕ исы 230 ӕвзонг богалӕй фылдӕр. Абхаз, Дагъыстан, Кӕсӕг-Балхъар, Ленинграды област, Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. С самого начала, как нас в Владикавказе встретили, и по сегодняшний день, по сегодняшний момент, как мы приехали в город Цхинвал, только одни впечатления остаются, огромные впечатления, сама дорога, сам город, сам турнир, на котором мы присутствуем первый раз. Ну, большим удовольствием хотелось бы вернуться на этот турнир, уже можно об этом так сказать. То есть на сегодняшний день, видя все это, мы очень рады, что мы сегодня присутствуем на этом турнире. И неоднократно будем рады попасть снова в этот город и на этот турнир. Хуссар Ирыстонмӕ турнирмӕ фыццаг хатт ӕрцыд Ленинграды областы командӕ дӕр. Ӕвзонг спортсментӕ сӕ тренеримӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй республикӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ иннӕ аз дӕр ӕнӕмӕнгӕй ӕрцӕудзысты. Приехали первый раз, приехали побороться за медали. Настрой боевой. Южная Осетия очень красивая, очень гостеприимные люди. Турнир тоже такой, ну, представительский, смотрю, там и Кабардино-Балкария, да, по-моему, приехал, Дагестан приехал, вот мы приехали, Южная, Северная Осетия. И уровень борьбы такой достаточно серьезный. Турнирмӕ цадӕггай цӕуынц цытджын уазджытӕ, се хсӕн ис дунейы спорты стъалытӕ. Ӕвзонг богалты архайдмӕ йӕ хъус дары Олимпион хъӕзтыты ӕвзист призер Тыджаты Таймураз. Уый йӕхӕдӕг хорз зыдта Къудухты Бесикы. Иумӕ схъомыл стӕм, иумӕ тренировкӕ кодтам. Уыди тынг зӕрдиаг ӕмгар, тынг зӕрдиаг ӕфсымӕр. Хъыгагӕн, афтӕ рауад йӕ боны бон мемӕ нал и. Мӕ бузныг, мӕнӕ ахӕм турниртӕ чи аразы, уыйбӕрц фӕсивӕдӕн ахӕм бӕрӕгбон чи аразы, мӕн йӕ ном рох кӕнын чи нӕ уадзы, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Честно мӕ зӕгъдзынӕн, Цӕгат Ирыстоны ахӕм турнир нӕй ацы возрасты. Я думаю, уый цӕуылдӕр дзуры, уый цӕуылдӕр хъуыды уадзынӕ хъуыды кӕной. Мӕ зӕгъыты кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ куы нӕ аразӕм ацы фӕсивӕдӕн ӕнӕхъӕн ерыстӕ куы нӕ уа арӕхӕй-арӕхдӕр, уӕд хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы. Уавӕртӕ сты отличный уавӕртӕ. Ӕз ацы залы фыццаг хатт нӕ дӕн. Ӕмӕ бахахх кӕндзынӕн, Дзӕуӕджыхъӕуы ахӕм зал нӕй, ахӕм соревнованитӕ кӕм уадзы, уый дзы нӕй. Ам ис мӕ кӕс-ма, дыууӕ ковёры сывӕрдтой, ӕртӕ ковёр дӕр сывӕрдтой, бацӕудзӕнис мӕ дальнейшего процветания уырыссаг спорта. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты 2 боны дӕргъы. Райсом 26 ноябры та уыдзысты турниры финалон тохтӕ. Хуриты Батрадз, Гозыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.